Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan ulas beli burung kaso-kaso plus kopi-kopi. Untuk bahan kita siapkan dulu. Nah, kasih kopi dikit. Ini hongkong dikit. Nah, kita pasang. Aduh, naruhnya gimana ini? Kita pasang pakannya. Jangan lupa air minumnya. Yang satu juga ya. Nah, sudah siap. Udah pakan, minum, pakan, sudah siap. Kita unboxing. Pertama-tama kopi-kopi. Kopi-kopi. Aku diguyur bojoku, guys. Biyen latihan gawe YouTube aku ini. Duh, angel buka guys. Nah, manuk apa ini? Apa ini? Kita buka unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga selamat. Inilah dia kopi-kopi. Galak, guys. Kita masukkan. Bismillah. Kopi-kopinya udah masuk. Kira-kira yang kaso-kaso. Satunya lagi. Unboxing lagi. Tutup. Hai guys. Anak ngecek ya. Angel guys. Nah, kopi, kaso-kaso. Masukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, semoga selamat. Ya, dah.